Institutu Jeosiénsia Timor-Leste deklara, rai nakdoko iha postu Uatulari no Ossu, ne'ebé provoka bee sa'e ho tahu ne'e la'ós vulkaun. Durante semana rua ikus ne'e, komunidade sira iha postu administrativu Uatulari no Ossu, munisípiu Viqueque pániku, tanba rai nakdoko hahú husi loron 7 fulan Juñu ne'e to'o ohin loron, iha ne'ebé kada loron rai sempre nakdoko dala haat ba leten. Ba akontesimentu ne'e, seismolojista iha Institutu Jeosiénsia Timor-Leste, Giovanni Pedro da Silva hatete, rai nakdoko ne'ebé akontese iha postu Uatulari no Ossu ne'e, maski halo komunidade sira ta'uk, maibé ne'e la'ós vulkaun. Iha mós informasaun ne'ebé ke ami simu husi média sosiál, husi komunidade balu katak uma balu komesa estraga bazeia ba akontesimentu ida-ne'e. Iha mós informasaun ida kona-ba rai, bee ne'ebé ke sa'e kaus ho tahu. Ida-ne'e, em termu, ami seidauk bá to'o iha terrenu, maibé ita bele fó hipóteze katak ida-ne'e, ita bele fó asumsi katak ida-ne'e sei bele hanesan likuefaksi ou mós mate diapir ou mate vulkanu. I atu informa de'it ba públiku katak ida-ne'e la iha relasaun ho, dala ruma komunidade sira ta'uk dehan katak ida-ne'e gunung berapi, maibé ida-ne'e la'ós gunung berapi. Seismolojista ne'e husu ba komunidade sira ne'ebé daudaun ne'e hela iha área rai nakdoko atu labele pániku, maibé presiza hadook an husi fatin risku sira. Ne'ebé husu nafatin ba komunidade sira atu alerta nafatin, kalma, labele pániku, wainhira akontese rai nakdoko karik hadook an husi fatin risku sira hanesan iha foho, rai nakfera sira, halo favór, bele hadook an husi fatin sira-ne'e, wainhira akontese rai nakdoko iha uma karik, buka meza sira ne'ebé ke to'os ne'e bele asegura ita-nia an ba iha okos, depois ida-ne'e ita bele halai sai ba iha fatin sira ne'ebé ke luan ou fatin sira ne'ebé ke seguru liu. Dezde husi loron 7 fulan Juñu ne'e, Institutu Jeosiénsia Timor-Leste rejista ona sekuénsia rai nakdoko hamutuk dala hitu ho magnitude entre 4.0 no 4.7, ne'ebé konsentra iha foho Builó Ossu, ho profundidade ne'ebé kle'an, no daudaun ne'e ekipa IJTL iha ona terrenu hodi kontinua halo observasaun ba kauza husi rai nakdoko ne'e. João Bosco Dias, Romualdo Neves, GMN.